oc, mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo maaih camv dauh deix nyei, mbuo gorngv taux, mbuo buatc ndau kaeqv mbuo, kaeqv mbuo i hmuangv naaiv mbuo, ninh mbuo daaih, ninh mbuo yiem maengx bung ziqc jouh nor daaih nor zaeqv nyei oc. Mbuo buatc mbuo nyei gorx mbuo ngimv mbuo nor daaih mv taux, yie gaav daaih naaiv. Daaih 10 yiem maengx, zoux yiem maengx freeway yiem maengx wuov 680 deix dorngx, naaiv ninh mbuo zaeqv ndau ziqc jouh ndau wuov mingh ndau Sacramento ziqc jouh wuov. Mbuo mv bung mingh nor duqv nyei. Mv baac haav bung daaih lorz nor mbuo zuqc yangh 680, 680 bung mingh donx Highway 4 wuov singx daaih. Ih hnoi maaih camv dauh deix, ih hnoi daaih mbuo nzuonx daaih zoux leiz-baaix fai nzuonx hingh maaih ziex nyungc jauv nyauv nyei oc. Hnangv naaiv bun mbuo zuqc za'gengh tov zuqc tengx jienv. Mbuo yiem deix dorngx se maaih camv, mbuo yiem deix dorngx se za'gengh maaih camv diuh jouh weic jienv mbuo nyei, maaih camv diuh jouh weic jienv mbuo nyei. Aeqv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh zanc tengx jienv bun mbuo nyei jauv yaac nqoi, fu-sux Tin-Hungh njien-youh nyei nyungc oc. Se hnangv ih hnoi naaiv nor mbuo buatc za'gengh haiz jouh zaeqv yietc bung mv baac mbuo maaih camv dauh daaih mv taux. Yaac laengz zingh mbuo nyei Friendship jiu-baang, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm อาทิตย์ jiex norm อาทิตย์, yietc hlaax jiex hlaax, yietc hnyangx jiex hnyangx. Duqv daaih taux ih hnoi se buatc dauh dauh njien-youh baengh orn nyei. Hiuv duqv gorngv mbuo hnoi gong camv nyei, gong hniev nyei mv baac meih mbuo za'gengh maaih 20 lengh taux 30 sieqv dorn caux jienv liuc leiz beu njuov haaix zoux ziangx gong nzengc. Mbuo yaac baengh orn nyei bueix njormh jiez sin daaih taux leiz-baaix dorngh fu-sux Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Hnangv naaiv yaac hneiv nyei, yaac laengz zingh mbuo jiu-baang camv nyei. Dongh Friday wuov muonz mbuo mingh dorh maaih mienh sienx Tin-Hungh. Mbuo yaac dorh mienh sienx Tin-Hungh, haiz fienx nyei maa maiv longx bueix hungh morz yiem wuov Fairfield nyei hungh morz wuov. Mbuo daux gaux nyei waac, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac, a'hnoi 4 โมง wuov Tin-Hungh bun ninh duqv cuotv hungh morz daaih duqv nzuonx biauv daaih oc. Liuz nor, yaac janx nyei hnoi nor ninh duqv 82 hnyangx. Mv baac mienh nyei hnoi nor maiv gaengh taux. Liuz nor se tov Tin-Hungh tengx jienv nyei maa bun ninh maaih wangc siangx nyei, caux jienv mbuo yiem lauh nyei nyungc, tov Tin-Hungh tengx oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv bun mbuo yie ganh yaac duqv mingh camv norm dorngx nyei, yaac lauh nyei, lauh faaux naaiv taan nzunc Ging-Sou hnangv. Yaac tengx jienv mbuo ih hnyangx za'gengh njien-youh nyei, duqv caux jienv mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic. Yie mbuo gorngv nziex yie mbuo maaih zuqc nyei mv bei nor, mv baac yie zien-zien yie mbuo mingh yiem camp yie mbuo maaih hietc dauh nduoh dauh yiem wuov jiex camp, buatc ninh mbuo yaac zoux duqv longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo yiem naaiv se gorngv horpc Tin-Hungh zeiz diuh hnyangx mbuo yaac buatc naaiv dongh lunx deix mv baan mienh mingh tengx mbuo yiem naaic hmuangv doic weic zunh doz oc. Da'yietv dauh se mbuo buatc taux dauh Baauv nyungc, jangx nor duqv Baauv Dorngh oc. Baauv Dorngh zunh doz i nzunc. Yie yaac bun wuov Yauh Sing daaih tengx zunh doz buo nzunc. Liuz, aengx maaih nqa'haav laai nzunc se benx wuov dauh Waanc Fei, yiem ndiev Waanc Wesley yie zunh doz mienh. Se bun mbuo, ninh mbuo zunh nyei doz yaac longx nyei, tengx jienv mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc henv yaac zuqc jienv daamv oc. Yiem bun mbuo jangx jienv yiem Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'9 yiemc. Naaiv se gorngv meih mbuo haaix dauh jangx jienv oix doqc gorngv mbuo ceix mau maiv qaqv nor, mbuo juangc doqc doqc Ging-Sou tengx jienv mbuo haaix zanc yaac tengx mbuo henv zuqc jienv daamv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv bun mbuo oix yaac tengx jienv mbuo za'gengh njien-youh nyei, duqv mingh caux jienv njien-youh nyei. Yietc liuz mingh, yietc liuz mingh buo hnoi hnangv, mingh bueix i muonz hnangv. Duqv nzunc ninh gorngv heuc biei hnoi ziouc maiv mienh mingh benx, mv baac ninh mbuo yietc zungv maaih 425 dauh. 425 dauh maaih 82 dauh fu'jueiv. Hnangv naaiv mbuo nyei Friendship jiu-baang yaac maaih ndau wuov Sux Miangh nyei sieqv, Sux Miangh Guaav Fun, mingh tengx dorh nzung yiem wuov mienh lunx mienh nor zoux duqv longx haic. Yie aamx duqv wuov radio nyei, yie try to yie koqv yiem naaiv bun mbuo mangc ninh dorh nzung yiem wuov nor, mv baac yie ndorm zaih deix mingh zoux mv duqv, se ninh bun mbuo mangc ninh wuov dorh nzung uv jienv ba'zaux, dorh jienv nzung, dorh jienv deix beiv 12 dauh fu'jueiv caux ninh baac zuqc zoux duqv longx gorx, zoux duqv yaauc gorx, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi naaiv maaih duqv camv nyei, gorngv mv nzengc aqv. Hnoi naaiv mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc, ih hnoi. Yiem naaiv ih hnoi Ging-Sou mbuo yiem naaiv juangc jienv mangc deix Ging-Sou yiem naaiv da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc hnangv. Ih hnoi Ging-Sou ba'laqc ndaauv cun mingh, yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax douc Ging-Sou hnangv gorngv mbuo, zaah naaic maaih zuqc yaac ziex mangc jienv nyei computer mv douc naaiv, kungx hnamv nor update liuz mv baac ninh kungx hnamv nor tiux jienv mingh oc, ninh mv haih zuqc dingh haaix. Liuz naaiv mbuo mangc gaax mv douc Ging-Sou hnangv gorngv mbuo, se gorngv mbuo eix duqv doqc Janx deix se jienv doqc oc, doqc Mienh deix yietc zungv doqc oc. Yiem naaiv ninh gorngv, da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc, da'cietv yiemc ninh gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh, zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. Yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en hlo haic bun yie mbuo. Ih hnoi meih beu jienv bun yie mbuo yiem naaiv fai siepv jiu-baang, dieh hnoi dieh hnoi, yietc hnyangx jiex hnyangx, meih Ziouv Tin-Hungh goux jienv baengh orn nyei taux ih zanc aqv. Maiv gunv yie mbuo ih hnoi ndorm nziouv nyei yie mbuo yaac duqv juangc jienv yiem 8 โมง taux 10 โมง yaac duqv longc Ging-Sou nyei waac, yaac duqv daux gaux, yaac duqv baaux nzung zoux ziex nyungc weic ih hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Horpc Ziouv za'eix nor yie mbuo za'gengh oix zuqc ziangh hnoi nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc baamh gen yie mbuo yiem naaiv zuiz Saadaan ziangh hoc maaih ziex nyungc baeng yie mbuo maiv haih duqv ziangh hnoi fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv aac, bun yie mbuo hnyouv haaix zanc jangx jienv, yie mbuo hnyouv fu-sux meih oc. Laengz zingh meih aac. Hnangv naaiv hitv bun yie mbuo bieqc taux singx dinc nyei ziangh hoc naaiv daaih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei baaux nzung guanh, longc nyei sing-qiex benx ndaang ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz zanc yie mbuo yaac juangc jienv mangc deix Ging-Sou, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv bun yie horpc zuqc gorngv nyei dorngx, bun yie gorngv jienv mingh maiv horpc gorngv dorngx, tov Ziouv dingh nyei mbienc. Laengz zingh Ziouv aac. Ziouv aac, yie mbuo longc doqc Ging-Sou, yiem da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc, se gorngv taux zoux nqox nyei mienh aac. Bun yie mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh mangc gaax yie mbuo zuqc hnamv yie mbuo nor mbenc sin, mbenc hnyouv bun yie mbuo nyei auv. Yie mbuo nyei auv hnangv nor zuqc mbenc sin, mbenc hnyouv zipv yie mbuo nyei nqox. Laengz zingh oc Ziouv aac. Oc Ziouv dorh yie mbuo. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux, se yietc diuh jouh hnangv nor daaih taux mbuo zoux baac leiz-baaix aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc baamh gen maiv haih zaeqv duqv mbuo jienv haaix zanc nor oc. Mv gunv zaih deix nziouv deix maiv haih piatv Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo janx jienv oc, yie mbuo, hnangv naaiv mbuo janx jienv mangc douc Ging-Sou. Mv douc Ging-Sou se mbuo mbuo jaax taux gorngv, mv douc Ging-Sou se meih mbuo se gorngv mbuo mbuo doqc da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc nor se benx njaaux taux mbuo zoux auv zoux nqox nyei leiz. Njaaux taux mbuo zoux auv zoux nqox nyei leiz mv baac mv douc Ging-Sou ih hnoi kungx njaaux taux mbuo zoux nqox nyei mienh hnangv. Bun taux mbuo ih hnoi mbuo zoux nqox nyei mienh, yangh jienv oc. Mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Norm ziangh hoc mbuo taux mbuo dauh dauh mienh, mv daan jienv lungh ndiev zoux nqox hnangv, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix cuotv Aa^ndam, Haawaa daaih zuqc zoux auv zoux nqox daaih taux zanc aqv. Mv baac ih hnoi Ging-Sou nyei waac duqv zuqc mbuo zoux nqox nyei mienh camv nyei. Mv baac mbuo ih hnoi mbuo mangc gaax ih hnoi mv douc Ging-Sou gorngv mbuo, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Yiem naaiv ih hnoi Ging-Sou hoc dauh mbuo mangc taux maaih buo joux waac. Se ih hnoi Ging-Sou hoc dauh fai topic gorngv taux meih mbuo zoux nqox nyei mienh. mbuo zoux nqox nyei mienh, you'll be husbands. Za'gengh mbuo jangx taux mbuo zoux nqox nyei mienh ih hnoi oc, yie yaac zoux nqox, mbuo zoux nqox, mbuo mangc gaax ih hnoi Tin-Hungh gorngv mbuo. Da'yietv ninh gorngv taux, da'yietv joux waac gorngv, maiv bun haaix nyungc laanh mbuo daux gaux. A'jang mbuo doqc Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'7 yiemc fai? Da'nyeic joux waac, m'jangc dorn ziouc gorngv dongh naaiv aqv. Tin-Hungh gorngv taux yaac mbuo mv dungx laanh mbuo daux gaux nyei waac, oix dauh m'jangc dorn gorngv dongh naaiv aqv. Dongh naaiv aqv. Tin Deic Douh Sou da'2 zaang 23 taux 24 yiemc. Liuz da'faam joux waac, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv haaix nyungc? Yiem naaiv Maa^laa^ki da'2 zaang 16 yiemc. Liuz daaih mbuo mangc gaax deix i buo yiemc Ging-Sou nor gorngv mbuo dorh mbuo yiem horpc Tin-Hungh nza'hmien, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo mangc jienv mingh mangc gaax ninh gorngv mbuo. Da'yietv mbuo aengx mangc muonc deix, mbuo aengx daaih nqaang mangc nzuonx, daaih jangx mbuo doqc Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'7 yiemc, mbuo aengx mangc muonc deix, mbuo mangc gaax ninh gorngv mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. Zien gorngv joux waac mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc dorn daaih. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh daaih liuz aqv. Mbuo buatc liuz Ging-Sou nor, mbuo yaac za'gengh korv-lienh, mbuo yaac hnamv mbuo nyei auv camv nyei. Dongh haaix nyungc ninh mbuo haih zoux duqv nyei, ninh mbuo zoux, dongh haaix nyungc zoux maiv duqv wuov deix, ninh mbuo yaac maiv bun ninh mbuo zoux. Oc, hnangv naaiv. Yaac yiem mbuo haaix zanc gorngv taux m'sieqv dorn se gauh mau m'jangc dorn. Zoux hiuv Ging-Sou hnangv nor gorngv taux m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo ndaangc zorqv nyei nanv daaih liuz nyei ziangh hoc, zuangv jienv Tin-Hungh fangx zeiv nanv mbuo daaih liuz, Tin-Hungh biomv ninh qiex dapv jienv nduqc nie mbuo tauv qiex daaih ziangh hoc liuz aqv. Nduqc dauh Aa^ndam mv haih yiem, Tin-Hungh aengx bun Aa^ndam bueix njormh ndo nyei ziangh hoc liuz, Tin-Hungh zorqv Aa^ndam nyei nzaeng mbungv daaih zoux benx sieqv dorn daaih. Liuz ninh ziouc gorngv sieqv dorn gauh mau mbuo. Aeqv, se gorngv mbuo m'jangc dorn, Tin-Hungh zorqv mbuo m'jangc dorn yiem sieqv dorn nzaeng mbungv cuotv daaih lorqc nor, hnangv daaih Ging-Sou nyei waac gorngv nor, mbuo gauh mau deix sieqv dorn mv zeiz. Mv baac ih hnoi mbuo yietc zungv Tin-Hungh zeix mbuo ndaangc daaih liuz, Tin-Hungh zorqv mbuo nyei nzaeng mbungv cuotv zeix cuotv sieqv dorn daaih, sieqv dorn gauh mau deix mbuo. Aeqv, liuz nor mbuo za'gengh haaix zanc yaac zuqc maaih hnyouv hnamv yaac zuqc korv-lienh mbuo nyei auv. Korv-lienh mbuo nyei auv za'gengh zien nyei oc, hnamv yaac korv-lienh. Mbuo buatc taux ninh gauh mau mbuo, liuz mbuo borqv jienv mangc gaax ninh gorngv mbuox mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv heuc mbuo ninh gauh mau mbuo, mbuo zuqc za'gengh mbuo zuqc daux gaux weic ninh. Da'nyeic mbuo zoux nqox nyei mienh mbuo za'gengh zuqc daux gaux weic mbuo auv camv nyei. Mv baac yie jangx zuqc, yie naaic nyei auv maiv longx, yie haih daux gaux. Yie mbuo dorn-jiex doic gauh camv jiex lorqc nor, daux gaux weic Yauz Hingh gauh camv jiex. Hnangv zanc mingh taux ndie-sai biauv buatc ninh bueix jienv naaic, maaih daaih daic aqv fai? Domh ndie baav nzoih zuqc daux gaux weic ninh. Jiex liuz dauh maaih haaix dauh? Jiex liuz dauh maaih yietc dorn nzuonx saan yaac zuqc daux gaux weic ninh. Yie mbuo hmuangv doic se yie mbuo yietc zungv bangc Tin-Hungh camv nyei, bangc Tin-Hungh camv nyei. Hnangv naaiv mbuo zoux die nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, buatc auv hnangv dorngx mau, buatc hnangv dorngx henv naaiv, mbuo maiv haih zoux mv duqv lorqc. Mv baac mbuo daux gaux nyei waac tengx duqv nyei. Mv baac mbuo nyei dorn, mbuo fu'jueiv, ninh mbuo maaih lamh mun, mbuo maiv qaqv maiv zeiz, mv baac mbuo maiv haih tengx duqv ninh mbuo, mv baac mbuo daux gaux tengx duqv ninh mbuo nyei. Liuz hnangv naaiv mbuo zoux nqox nyei mienh jangx jienv oc. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv, maiv dungx bun haaix nyungc laanh mbuo daux gaux nyei daux gaux. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv benx hnangv yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'7 yiemc. Da'yietv ninh gorngv heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh mbuo nyei, mbuo zuqc zoux nqox mienh zuqc korv-lienh mbuo nyei auv, mbuo nyei auv gauh mau haic. Liuz hnangv naaiv bun auv caux nqox heuc maiv dungx bingx, oix zuqc juangc jienv meih zuqc daux gaux weic yie, zuqc daux gaux weic meih nyei fai? Yiem naaiv ninh gorngv nyungc, yiem naaiv ninh gorngv taux yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc, duqv yietc nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei jauv. Hnangv haaix nor yaac baac, mbuo i hmuangv mbuo zoux nqox caux auv nyei jauv nor, mbuo za'gengh mv dungx bun mv laanh mbuo, mbuo za'gengh zuqc daux gaux camv nyei. Mbuo za'gengh zuqc daux gaux. Auv daux gaux weic nqox, nqox daux gaux weic auv. Mv baac se gorngv gauh horpc yiem mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, zoux nqox mienh nor, mbuo zanc daux gaux weic auv gauh camv deix oc. Mbuo daux gaux weic auv gauh camv deix. Weic Ging-Sou gorngv, ninh gorngv auv se gauh mau deix mbuo, mbuo daux gaux bun ninh mbuo. Mv baac ih zanc mbuo buatc taux Tin-Hungh ginv mbuo daaih ziangh hoc, gorngv taux sienx fim nyei jauv nor, mbuo buatc ih zanc nyei ziangh hoc buatc mbuo nyei auv, mbuo nyei auv naaic buatc sienx fim gauh henv mbuo. Yie gengh hiuv dingc gorngv mbuo zoux nqox mv baac mbuo sienx fim zungv maiv nangc ndongc mbuo nyei auv. Se gorngv nyei sienx fim gauh henv nyei auv lorh, yie heuc nyei auv doqc Ging-Sou. Mv baac zinh ndaangc ziangh hoc nyei sienx fim mv ndongc nyei auv henv nyei auv heuc yie jiez gorn zuqc doqc Ging-Sou. Hnangv naaiv funx daaih mbuo nyei auv naaic ninh mbuo gauh sienx gauh henv mbuo. Ninh mbuo gauh buatc duqv go, ninh mbuo heuc mbuo zuqc mingh. Mbuo zuqc dongh wuov haih muangx duqv nyei, mbuo za'gengh daux gaux liuz bun Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Auv gorngv nyei waac yaac zien, nqox gorngv nyei waac zien. Nqox gorngv nyei waac auv yaac maaih dorngx kaux, auv yaac maaih dorngx hnamv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei en bun, Tin-Hungh ceix bun nyei en, dongh meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc zeiz nyei, mbuo zoux nqox nyei mienh aac, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv mbuo duqv Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo duqv mbuo nyei auv daaih ganh norm sin, mbuo daux gaux Tin-Hungh gapv mbuo daaih nyei ziangh hoc liuz, mbuo nyei auv nyei maengc caux mbuo nyei maengc dongh yie norm maengc. Mbuo nyei auv nyei maengc caux mbuo dongh yie norm nyei maengc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh jienv. Naaiv bun mbuo longx haic. Naaiv laanh maiv bun, Tin-Hungh gorngv maiv dungx bun hungh laanh meih mbuo. Lungh muonz zanc bueix, lungh ndorm zanc jiez sin, zuqc jangx taux Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yaac ndorm cingx gorngv bun taux mbuo jangx jienv gorngv mbuo zuqc daux gaux jauv daaih taux nyungc. Da'yietv mbuo zuqc ceng mbuo Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Da'faam mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac ziqc zuiz auv, maaih ziangh hoc auv gorngv waac ziqc zuiz mbuo. Mbuo daux gaux laanh guangc laanh nyei zuiz liuz, mbuo i hmuangv juangc jienv daux gaux jouh Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh cingx gorngv maaih i laanh mienh yiem naaiv lungh, yiem naaiv baamh gen maaih i dauh mienh gapv hnyouv daux gaux, ninh oix zoux ziangx bun meih. Ninh zoux ziangx bun meih zeiz nyei fai? Naaiv wuov mangc jienv mangc gaax ninh gorngv, taux ei ninh gorngv taux nyungc, ninh gorngv, oix zuqc hnamv ganh nyei auv nyei muoz-doic aac. E^fe^so Sou da'5 zaang 25 yiemc, mbuo mangc gaax ninh gorngv mbuox, ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Mbuo buatc taux zeiz nyei fai? Mbuo buatc taux longx gorngv, mv baac mbuo nyei waac nor mbuo gorngv Giduc hnamv jiu-baang. Mv baac janx waac ninh gorngv, Christ loved the church. Jiu-baang caux church se completely mv nangc fih hnangv, ninh gorngv lorqc, mv nangc fih hnangv. Church nor mbuo gorngv leiz-baaix dorngh. Mv baac ciex lorh nor se gorngv mbuo faan, se gorngv mbuo nor faan benx wuov janx lorh nor ninh gorngv, Giduc oix zuqc hnamv leiz-baaix dorngh, Yesu zuqc hnamv leiz-baaix dorngh. Mv baac janx nyei waac lorh ninh gorngv, Yesu hnamv leiz-baaix dorngh. Mv baac mbuo mienh waac ninh gorngv Giduc se benx Yesu hnamv jiu-baang, jiu-baang naaiv se benx mbuo yietc zungv gapv zunv daaih naaiv. Gapv zunv nyei mienh naaiv mbuo heuc jiu-baang. Mv baac zanc mbuo yiem norm dorngx naaiv benx leiz-baaix dorngh. Mv baac janx nyei waac lorh nor ninh gorngv heuc Yesu hnamv jiu-baang, hnamv leiz-baaix dorngh. Mv baac ninh faan mbuo mienh waac daaih nor mbuo gorngv, Yesu hnamv jiu-baang se hnamv mbuo yietc zungv. Norm dorngx nor fingx dien nyei, mv nangc fih hnangv. Weic zuqc yie mangc gorngv taux Christ loved the church norm dorngx naaiv, mv gorngv NIV, NLT, mv baac Holy Bible nor kungx gorngv taux gorngv naaiv Yesu hnamv jiu-baang, hnamv leiz-baaix dorngh. Mv baac mbuo mienh waac nor faan mbuo joux dongh naaic hnangv, Giduc hnamv jiu-baang. Hnangv naaiv bun cing mbuo zeiz nyei heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv ndongc naaic. Mbuo dauh dauh mienh mbuo za'gengh jangc dorn duqv auv daaih mbuo za'gengh zuqc hnamv nyei. Hnamv taux hnangv Giduc hnamv jiu-baang, Giduc hnamv jiu-baang, Yesu hnamv mbuo. Mv fai hnangv janx gorngv Yesu hnamv leiz-baaix dorngh. Liuz hnangv haaix nor, liuz mienh waac ninh borqv jienv gorngv, ninh gorngv, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Yesu weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Ninh gorngv Yesu weic jiu-baang siev ninh maengc, Ziouv Yesu siev ninh maengc, Yesu dorh ninh nyei maengc mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax, maaiz mbuo zuoqc mbuo mv deix zungv nzuonx daaih heuc mbuo jangx taux naaic. Jangx taux mbuo m'jangc dorn, mbuo zoux mbuox mienh hnamv mbuo nyei auv zuqc hnangv naaic nor hnamv. Hnangv Yesu hnamv jiu-baang. Hnangv Yesu zorqv maengc weic ninh jiu-baang, siev ninh maengc weic jiu-baang. Bun cing mbuo m'jangc dorn mienh se gorngv mbuo maiv hnamv auv lorqc nor, mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh lorqc nor, mbuo maiv hiuv deix. Mv baac mbuo sienx liuz nyei jauv nor, za'gengh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, Tin-Hungh ginv mbuo i hmuangv daaih za'gengh longx gorngv mbuo, mbuo za'gengh zuqc hnamv. Ndongc Yesu hnamv jiu-baang, hnamv mbuo yietc zungv. Ndongc Yesu hnamv gorngv mbuo zungv zuqc siev ninh nyei maengc, zuqc siev ninh nyei maengc aqv. Mangc gaax, mv baac mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo mv gaengh zuqc daic weic mbuo nyei auv. Mbuo kungx korv-lienh mbuo, tengx qaqv ninh mbuo, tengx za'eix ninh mbuo, hnangv nor hnangv. Mv baac Yesu ninh weic mbuo ninh zuqc siev, ninh zuqc daic ninh nyei maengc yangh taux naaiv. Hnamv ndongc naaic oc. Hnangv naaiv mbuo aengx borqv jienv mangc gaax ninh gorngv, mingh taux naaiv ninh gorngv, hnamv ninh ganh, oix zuqc hnamv ninh ganh. Yiem E^fe^so Sou 25 zaang 28 yiemc, ninh gorngv, hnamv mbuo oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Ninh gorngv hnamv ninh ganh, zuqc nyei waac gorngv hnamv ninh ganh. E^fe^so Sou 25 zaang 28 yiemc, 28 yiemc ninh gorngv taux nyungc, fih hnangv nyei, gox oix zuqc hnamv ganh nyei auv, hnangv hnamv ganh nyei sin nor. O, hnamv taux ndongc naaic aqv. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv, ziouc hnangv hnamv ganh nor. Zeiz nyei. Mbuo naaiv sin zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv nor, zuqc hnamv ganh nyei sin nor. Se gorngv mbuo nyei sin naaiv, mbuo mingh pai ndaangh nyei mienh, mbuo ndaangh dimv baav zuqc naaiv nor, haiz mun nor, buatc deix dien ga'naaiv jiev nyei nor, zorqv sin tiux buatc nyei. Mv baac gorngv mbuo muoqv ganh nyungc njimv dongh ndau baeqc nyei, hitv ga'naaiv njimv, muonc nyei faix gorngv mbuo baeqc baav jienv njimv naaic, mangc yaac mangc mv buatc. Haaix zanc mbuo yaac haiz nqingx nyei, mv baac yaac mangc mv buatc. Mbuo yaac haiz nqingx nyei, mangc mbuo haiz nqingx nyei. Heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv mbuo ganh nyei sin nor, dongh diuh ganh njimv naaic faix gorngv baav jienv mbuo sin duqv mangc mv buatc, koi zuqc nqingx naaic nyei. Mbuo za'gengh zuqc hnamv nyei ndongc naaic. Ninh mun mbuo yaac mun aqv, ninh nzauh mbuo yaac nzauh aqv. Ninh bueix mv njormh mbuo yaac bueix mv njormh aqv. Ninh nyanc mv kuv mbuo yaac nyanc mv kuv aqv. Hnangv yie mbuo, i hnoi yie mbuo la'fangv mingh haaix ndau naaic mbuo mingh guenx daaih, mingh taux daaih gorngv buatc auv buatc nqox, buatc nqox buatc auv aqv. Hnangv naaiv zanc yie mbuo i hnoi mingh haaix ndau naaic, nzunc baav naaic yie ganh mingh, yie gorngv mbuo caux jienv mingh, yie gorngv mv ganh mi'aqv. Yie gorngv yie mingh taux zueiz haaix yie yaac mv haih zueiz lorqc, mbuo yaac caux jienv mingh. Yie gorngv heuc jienv mbuo ganh mi'aqv niaa, ninh gorngv yie mingh taux yie zueiz haaix yie mv haih zueiz lorqc. Dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic aac, bun cing mbuo maaih auv maaih nqox nyei deix wuov, oix zuqc jangx jienv hnamv. Dongh wuov maaih auv maiv nqox deix ziepc buonc orn hnamv gorx yaac ninh zoux ziangx Tin-Hungh bung ninh mingh ndaangc nyei fai? Mv baac maaih Tin-Hungh yiem ninh hnyouv, ninh hnamv jienv Tin-Hungh. Ninh maaih Tin-Hungh goux ninh mbuo, maaih Tin-Hungh dorh ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv zuqc nzauh, ninh mbuo zuqc hnamv gorngv, maaih norm hnoi yie haih duqv buatc nyei nqox, maaih norm hnoi yie haih duqv buatc nyei auv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Weic mbuo sienx Tin-Hungh naaiv maaih dorngx hnamv haic. Mbuo gunv maaih caux mbuo zueiz jienv sin-hlen, mbuo gunv maaih caux mbuo zueiz sin-hlen, mv baac Tin-Hungh bun mbuo dorng torngx jaa liuz, Tin-Hungh bun maaih dorngx hnamv haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic bun mbuo za'gengh jangx jienv oc. Nqox nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor, oix zuqc hnangv naaic hnamv. Zeiz nyei fai? Mbuo daaih jiez sin daaih mbuo souv jiez sin zueiz njiec coux haaix nor. Haiz mv butv haa yaac laengz zingh Tin-Hungh, haiz m'zing nzang yaac laengz zingh Tin-Hungh, haiz nqorngv hniev nor mbuo gorngv zuqc daux gaux tov Tin-Hungh aqv. Haiz butv haa mbuo yaac tov Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo haih fiou hnangv nor, buatc mbuo auv hnangv nor, mbuo yaac jangx taux hnangv nor zeiz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz hnangv mbuo gorngv jienv mingh taux sic, liuz gorngv taux nyungc sic yiem naaiv ninh gorngv, maiv dungx laanh zanc. Laanh oc. Mv joux Ging-Sou weic zuqc mv deix Ging-Sou nyei waac ninh borqv jienv, ninh porv mengh yiem jang da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc wuov yietc kang borqv jienv, yietc kang borqv jienv, borqv jienv daaih. Okay? Gorngv maiv dungx laanh zanc laanh. Yiem naaiv douc Ging-Sou yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou da'cietv zaang da'faam yiemc. Ninh gorngv maiv dungx laanh zanc laanh nqox oix zuqc nyiemc ei ninh nyei auv. Auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox, zeiz nyei fai? Naaiv maiv zeiz daaih jienv ganh gorngv, mbuo mangc gaax. Ziouv Yesu mangc jienv ninh mbuo i hmuangv. Ziouv Yesu mangc jienv meih mbuo i hmuangv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo i hmuangv naaic yie gapv meih mbuo daaih naaic, meih mbuo maiv haih laanh zanc laanh. Hnangv naaiv nqox oix zuqc ei auv, auv oix zuqc ei nqox. Naaiv maiv zeiz fu-zingh gorngv oc, Ziouv Yesu souv jienv meih mbuo i hmuangv mbuo longc qangx. Ziouv Yesu mangc jienv meih mbuo nyei mba'nziu, mangc jienv mbuo mba'nziu gorn gu'nyuoz ninh gorngv mbuox meih mbuo, heuc meih mbuo zuqc ei jienv hnangv naaiv zoux. Auv yaac zuqc ei nqox, nqox yaac zuqc ei auv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien zoux nqox nyei mienh aac, ih hnoi mv douc Ging-Sou baav zuqc yie yaac baav zuqc meih mbuo. Maaih ziangh hoc zuiz Saadaan zoux bun mbuo naaic ziangh hoc naaiv, mbuo daaih nqaang nzuonx daaih. Zuiz aac, Saadaan aac, meih maiv haih hingh jiex, meih maiv haih hingh nyei auv. Ziouv Yesu hingh jiex yie mbuo. Ih hnoi Ziouv Yesu mangc jienv meih caux yie, laengz nyei ngaengc waac bun taux meih caux yie, zoux nqox nyei mienh aac, ih hnoi bun meih mbuo ganh hnamv mangc gaax yiem mbuo sin. Dongh Tin-Hungh dorh jienv mbuo maaih auv maaih nqox deix, Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun mbuo. Dongh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox maiv caux mbuo yiem ziangh hoc aqv, Tin-Hungh jaa-ndaangc laengz bun mbuo liuz mbuo. Hnangv naaiv maiv gunv mbuo auv mingh ndaangc, nqox mingh ndaangc, yietc zungv Tin-Hungh laengz jienv gorngv maaih norm hnoi mbuo zuqc buangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Oix laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Mingh taux da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. M'jangc dorn ziouc gorngv, zoux hiuv dongh naaiv. Mbuo mangc taux joux waac mangc gaax, mangc gaax gorngv, yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang 23 taux 24 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv taux m'jangc dorn ziouc gorngv, the man says. Yiem naaiv Genesis chapter 2, verse 23 to 24, mbuo mangc gaax gorngv, yiem naaiv ninh nuqv jienv gorngv, 23, wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih. Orv yaac yie nyei orv benx daaih. Zeiz nyei fai? Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Dongh naaiv aqv, m'jangc dorn, Aa^ndam, mangc jienv Haawaa gorngv, mbuox Haawaa, meih nyei mbungv yaac nyei mbungv benx daaih, meih nyei orv yaac nyei orv benx daaih. Ih hnoi yie tengx meih cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Ih hnoi yie tengx meih cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Ih hnoi meih mbuo dauh m'sieqv dorn, norm mbuox benx m'sieqv dorn norm mbuox naaiv. Maiv zeiz meih nyei maa tengx cuotv, maiv zeiz meih nyei die tengx cuotv, maiv zeiz meih ong meih gux tengx cuotv. Tin-Hungh bun Aa^ndam tengx cuotv daaih heuc meih mbuo benx m'sieqv dorn. Ih hnoi dongh naaiv mbuo jangx ih hnoi bun mbuo zieqv dingc gorngv, naaiv Aa^ndam nuqv jienv Haawaa gorngv, dongh naaiv aqv, mbungv yaac nyei mbungv benx daaih, orv yaac nyei orv benx daaih. Ih hnoi meih benx m'sieqv dorn. Hnangv naaiv ninh gauh mau deix mbuo zoux mbuo mienh za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnamv yaac korv-lienh, yaac zuqc tengx mbuo nyei auv. Ih hnoi borqv jienv mingh zeiz nyei fai? Mingh taux da'nyeic joux waac nyei gorngv taux nyungc. Fih hnangv nyei ninh borqv jienv mingh, yiem naaiv ninh gorngv taux, dorh jauv joux waac oc, daaih dorh jauv joux naaiv ninh gorngv taux. Yiem ninh gorngv 24 ninh gorngv taux nyungc. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei die maa, caux jienv ninh nyei auv gapv daaih. Ninh mbuo ziouc yietc dauh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi longx gorngv mbuo, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, auv nyei yaac mv zeiz benx auv nyei, nqox yaac mv zeiz benx nqox nyei. Mbuo yietc zungv benx yietc dauh mi'aqv. Ih hnoi wuov norm ziangh hoc mbuo mv deix zungv maiv ziangh hoc mv gaengh duqv dorng Tin-Hungh gapv mbuo. Ih hnoi yie longc dongh Ging-Sou gapv mbuo yietc zungv benx i dauh benx yietc dauh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv bun meih mbuo za'gengh oix zuqc hnamv meih mbuo nyei auv, hnamv meih mbuo nyei nqox taux yienc liuz. Laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaic mbuo taux zeiz nyei fai? Yie naaiv gorngv taux, aengx borqv nyei mingh taux naaiv joux waac. Fih hnangv nyei, da'yietv Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'4 yiemc yaac gorngv taux fih hnangv nyei, fih hnangv. Weic zuqc auv ganh maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei nqox gunv. Fih hnangv nyei hnyouv, nqox ganh yaac maiv maaih leiz gunv ganh nyei sin, se ninh nyei auv gunv. Dongh joux waac bun cing mbuo zeiz nyei saah? A'jang Tin-Hungh gorngv ninh gapv meih mbuo daaih benx yietc norm sin liuz aqv. Mv zuqc Tin-Hungh gorngv auv nyei sin auv ganh maiv haih gunv aqv, nqox oix zuqc gunv. Nqox nyei sin yaac mv zeiz nqox nyei sin aqv, auv oix zuqc gunv. Jangx longx oc. Hnangv naaiv ziouc gorngv, auv mun, nqox yaac mun. Auv mun, nqox yaac mun. Nqox mun, auv yaac mun. Jiu-baang mun, mbuo yietc zungv mun. Naaiv mbuo yietc norm, mbuo yietc jiu-baang nyei mienh benx yietc norm sin, benx yietc norm hnyouv. Hnangv auv caux nqox nor, naaiv laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc fu-sux laanh, laanh oix zuqc zuangx jienv taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo jangx jienv oc. Nyei sin yaac mv zeiz nyei auv nyei sin, nyei auv nyei sin yaac mv zeiz nyei sin. Nyei sin yaac benx auv nyei sin, nyei auv nyei sin yaac benx nyei sin. Mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Yiem Tin-Hungh nza'hmien laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh borqv jienv mingh taux zeiz nyei fai? Yie naaiv ninh gorngv, ih hnoi, mbuo i norm sin benx yietc norm sin, gapv jienv ziangh hoc liuz aqv. Mbuo maiv hnangv zoux. Yiem naaiv mingh gorngv maaih i laanh mienh dongh hnyouv. Mv maaih ganh dauh aqv, mbuo maaih i laanh mienh dongh hnyouv hnangv. Matv^taai Sou 18 zaang 19 yiemc, naaiv ninh gorngv taux nyungc. Naaiv ninh gorngv, yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i laanh mienh dongh hnyouv gapv eix daux gaux tov haaix nyungc, yie nyei tin-dorngh Diex zungv weic meih mbuo zoux ziangx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Tin-Hungh gapv mbuo daaih yiem naaiv baamh gen maiv dauh aqv. Meih youh gormx lungh ndiev nzengc, nqox youh gormx lungh ndiev nzengc, gen duqv auv daaih. Dongh dauh auv naaiv lungh ndiev maiv haaix dauh gauh nzueic jiex dauh m'sieqv dorn aqv. Meih gen dauh m'sieqv dorn benx meih nyei auv, meih yietc liuz zuqc longc. Meih dauh m'sieqv dorn yaac youh gormx lungh ndiev nzengc, maiv ganh dauh m'jangc dorn aqv. Maiv buatc dauh m'jangc dorn nzueic jiex, hnyouv longx jiex, mv longc daaih zuqc yietc liuz longc. Naaiv Tin-Hungh cingx gorngv, naaiv Tin-Hungh ginv mbuo i dauh daaih liuz ziangh hoc liuz, mbuo zuqc gapv zunv daux gaux ziangh hoc, tov gu'nguaaz Tin-Hungh bun gu'nguaaz mbuo, tov zinh nyaanh Tin-Hungh bun zinh nyaanh mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc nyei mbuo gapv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh gorngv ninh oix zoux ziangx bun meih mbuo zeiz nyei saah? Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv ninh oix zoux ziangx bun meih mbuo, maiv zeiz zoux bun haaix dauh. Ih hnoi meih caux yie ni, mbuo gapv hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv oc, dungx guangc, yie daux gaux oc. Mingh taux da'faam joux waac, naaiv ninh gorngv, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Maa^laa^ki da'2 zaang 16 yiemc, mangc gaax ninh gorngv, mbuo gapv hnyouv daux gaux ziangh hoc. Yie naaiv ninh gorngv, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, yie zorqv haih leih auv, haih leih cai-doix nyei sic. Yie laengz zingh oc. Yie nzorng haic leih cai-doix nyei sic, yaac nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Jangx jienv oc, mbuo fiev jienv tengx Ging-Sou, mv zeiz yie gorngv oc. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, weic zuqc meih mbuo oix zuqc faix fim, gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx zoux maiv ziepc zuoqv nyei sic bun taux mbuo jangc dorn, bun taux mbuo yietc zungv Tin-Hungh gorngv mbuox Tin-Hungh bun mbuo zoux auv zoqc nyei mienh, zoux gux nyei mienh naaic jangx jienv oc. Tin-Hungh gorngv ninh nzorng haic leih cai-doix nyei sic, yaac nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Mv deix i joux waac bun mbuo jangc dorn jangx jienv yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Jangx jienv yiem mv deix hnyouv, yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo jangx jienv mbuo za'gengh tov Tin-Hungh bun mbuo zuqc piatv ndutv deix sic mingh. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc faix fim. Jangc dorn sieqv dorn mbuo za'gengh zuqc faix fim, faix fim nyei. Zeiz nyei. Faix fim nyei. Mbuo hiuv duqv nyei gong hnangv haaix nyei, wuov zanc yie zoux gong, Joshua Loc. Janx dorh duqv daaih BMW zorc jienv mbuo dorh mbuo nzuonx biauv, dorh jienv nzuonx bus station. Maaih deix janx gorngv heuc mbuo caux ninh mbuo hopv coffee. Yie gorngv, Maiv haih mingh. Daaih yie mbuo naaic yie, Ov, daaih yie maiv haih mingh, yie maaih auv nyei. Mbuo buangh ziex nyungc nyei kou jienv mbuo mv baac mbuo bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh zuqc ndutv mingh. Mbuo dangc bangc Tin-Hungh jauv zuqc ndutv mingh, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh za'gengh nzorng haic leih cai-doix nyei sic, nzorng haic zeix auv nyei jauv. Mbuo za'gengh oix zuqc bun deix jauv yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, bun Ziouv Yesu zueiz jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz, za'gengh oix zuqc simv, gengh zuqc simv. Mv dungx bun, oix zuqc faix fim nyei, oix zuqc faix fim. Gunv jienv meih mbuo ganh nyei hnyouv, dongh joux waac naaic, oix zuqc faix fim gunv jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Maiv dungx zoux maiv ziepc zuoqv nyei sic. Orv, hnamv jienv mbuo zoux auv yaac mv buatc lorqc, mv baac Tin-Hungh buatc. Mv baac hnamv jienv mbuo auv zoux nyei sic mbuo mv buatc lorqc, mv baac Tin-Hungh buatc nyei. Maiv ziepc zuoqv nyei sic se dongh haaix? Dongh naaiv aqv. Bingx duqv baamh mienh mbueiz, bingx Tin-Hungh mbueiz. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, wuom nzang la'bieiv cuotv yaac maaih, zeiz nyei fai? Maaih norm hnoi mienh buatc naaiv dongh naaiv. Bun cing mbuo za'gengh ninh gorngv heuc mbuo zuqc faix fim maiv ziepc zuoqv nyei jauv. Mbuo zoux auv zoux mbuox mienh za'gengh oix zuqc bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo, zorqv Tin-Hungh nyei lingc nzenc jienv mbuo nyei sin, nzenc jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz zuqc gan wuonv Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo taux, yiem naaiv Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix. Matv^taai Sou 19 zaang da'6 yiemc. Yiem naaiv gorngv taux nyungc, naaiv ninh gorngv taux hnangv naaic, ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix mienh maiv dungx caeqv nqoi. Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix ninh gorngv heuc maiv dungx caeqv nqoi. Mienh muoz-doic aac, naaiv bun mbuo ih hnoi mangc taux gorngv, zoux nqox nyei mienh aac, se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo duqv auv naaiv Tin-Hungh gapv daaih bun mbuo liuz. Hnangv naaiv Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gapv daaih nyei, gapv daaih cai-doix, mienh maiv dungx caeqv nqoi. Za'gengh jangx jienv bun Tin-Hungh oc. Yie fih hnangv nyei borqv jienv mingh taux naaiv. Yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc, ninh gorngv nqox yaac zoux auv nyei m'nqorngv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang da'3 yiemc, yiem ninh hnangv naaiv ninh gorngv taux, mv baac yie oix meih mbuo hiuv duqv Giduc zoux dauh dauh m'jangc dorn nyei m'nqorngv. Nqox yaac zoux auv nyei m'nqorngv. Tin-Hungh yaac zoux jiu-baang, zoux Giduc nyei m'nqorngv. Mbuo mangc gaax, mbuo buatc taux nyei waac za'gengh zien gorngv, ninh gorngv taux mbuo dauh dauh m'jangc dorn yietc zungv, ninh gorngv, Yie oix meih mbuo hiuv duqv, bun mbuo m'jangc dorn hiuv duqv hnangv naaiv oc, jangx jienv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Giduc zoux mbuo mv deix zuqc nyei m'nqorngv. Aeqv, mbuo m'jangc dorn aeqv, zoux m'sieqv dorn nyei m'nqorngv. Tin-Hungh aeqv, zoux Giduc nyei m'nqorngv. Tin-Hungh zoux Yesu nyei m'nqorngv. Jangx jienv oc, naaiv buo joux waac. Buo joux waac zuqc bun mbuo zoux nqox nyei mienh zuqc zieqv duqv buo joux waac. Da'yietv joux, Giduc zoux dauh dauh m'jangc dorn nyei m'nqorngv. Giduc zoux mbuo dauh dauh m'jangc dorn nyei m'nqorngv. Aeqv, mbuo m'jangc dorn aeqv, zoux m'sieqv dorn nyei m'nqorngv. Tin-Hungh zoux Giduc nyei m'nqorngv. Jangx jienv mbuo dauh dauh m'jangc dorn naaiv, mv zeiz gorngv mbuo zoux hlo nzengc, mbuo zoux nqox mienh mv zeiz gorngv maaih qaqv nzengc. Mv baac Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv oc. Mbuo zoux haaix nyungc Yesu hiuv nyei oc. Mbuo gorngv haaix nyungc Yesu hiuv nyei oc. Mbuo hnamv auv hnamv nqox, mbuo mv hnamv mbuo nyei auv, Tin-Hungh yaac hiuv mbuo nyei oc. Weic zuqc Yesu Giduc zoux mbuo jienv mbuo nyei m'nqorngv nyei oc. Naaiv bun cing mbuo, Yesu njiec naaiv baamh gen, Yesu zoux haaix nyungc Tin-Hungh hiuv nyei, weic zuqc Tin-Hungh zoux Yesu nyei m'nqorngv. Yesu yaac daaih zoux Tin-Hungh. Mv baac yietc kang maaih yietc kang nyei liuz gunv jienv mbuo nyei. Tov Tin-Hungh orn hnyouv mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo zeiz nyei fai? Meih mbuo zoux m'jangc dorn, meih mbuo zoux nqox nyei mienh. Yie naaiv zeiz nyei fai? Jangx mbuo mangc jiex daaih zeiz nyei oc. Da'yietv joux waac, maiv bun haaix nyungc laanh mbuo daux gaux nyei jauv. Zoux auv, zoux nqox, zuqc daux gaux weic auv, auv zuqc daux gaux weic nqox. Maiv maaih hiuv zuqc haaix laanh daaih mbuo. A, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. B, hnamv ninh ganh. C, maiv dungx laanh zaangc laanh. Jangx jienv benx da'yietv joux waac. Da'nyeic joux waac gorngv taux nyungc? Da'nyeic joux waac ninh gorngv taux m'jangc dorn ziouc gorngv, dongh naaiv aqv, mbungv yaac nyei mbungv, orv yaac nyei orv. Yaac Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang 23 taux 24 yiemc. A, fih hnangv nyei, m'jangc dorn caux m'sieqv dorn se fih hnangv nyei. Hnangv naaiv B, maaih i laanh mienh daux gaux, maaih buo i hmuangv haaix zanc yaac gapv hnyouv daux gaux. Matv^taai Sou 18 zaang 19 yiemc. Mingh taux da'faam joux waac zeiz nyei fai? Ziouv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Maa^laa^ki Sou 12 zaang 16 yiemc. A, Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix ca'maanc maiv dungx caeqv, oix zuqc yietc liuz longc. B, nqox yaac zoux auv nyei m'nqorngv. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 yiemc. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi juangc jienv mangc taux gorngv mbuo benx zoux nqox nyei mienh. Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo zoux nqox nyei mienh maaih qaqv yaac maaih baengh orn, yaac maaih baengh fim nyei hnyouv, zoux mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei auv, yaac hnamv mbuo fu'jueiv, yaac hnamv jiu-baang. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem ih hnoi oc. Hnangv naaiv benx setv mueiz waac nyei fai? Setv mueiz waac bun taux mbuo m'jangc dorn oc. M'jangc dorn aac, zoux nqox nyei mienh aac, mbuo mangc gaax yiem naaiv setv mueiz waac naaiv gorngv, se gorngv hnamv mienh, se gorngv hnamv mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'cietv yiemc, mbuo mangc gaax naaiv gorngv mbuo. Da'yietv joux waac ninh gorngv haaix nyungc? Ziouc yiem maanc sic diev duqv. Zoux nqox nyei mienh aac, B gorngv taux haaix nyungc? Yiem maanc sic maaih sienx fim. Zoux nqox nyei mienh aac, C, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo zoux nqox mienh gengh maaih lamh hnamv dorngx aac. Maaih auv caux fu-sux mbuo, maaih dorn-jueiv, biauv nyei gu'nyuoz nyungc-nyungc, auv liuc leiz ziangh bun mbuo, mbuo maaih dorngx hnamv. Taux D gorngv taux haaix nyungc? Yiem maanc sic yaac maaih noic. Duqv ba'laqc betv cun oc, za'gengh zuqc longc noic nyei oc. Za'gengh zuqc longc noic zuov, longc noic zoux, longc noic gorngv, longc noic dorh jienv hmuangv doic, dorh jienv mbuo auv sienx longx Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun cing mbuo tov Tin-Hungh ganh zorqv deix biei joux waac dapv jienv mbuo zoux nqox nyei mienh, aengx bun mbuo nyei auv yaac maaih dorngx hnamv, bun mbuo jiu-baang yaac maaih dorngx hnamv. Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo zoux nqox nyei mienh caux zoux auv nyei mienh. Yiem ih hnoi Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Jangx jienv mbuo zoux nqox nyei mienh zorqv deix biei joux waac dapv jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac zungv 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 mbuoqc naaiv aqv. mbuo gapv jienv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi buatc taux zoux nqox nyei jauv, yie mbuo zoux nqox nyei mienh aac, bun yie mbuo za'gengh zuqc ei nzengc hnangv Ging-Sou gorngv nor, bun yie mbuo zuqc longc deix Ging-Sou nyei waac yiem jienv yie mbuo hnyouv gu'nyuoz. Yie mbuo haaix zanc zuqc hnamv yie mbuo ganh nyei auv hnangv hnamv yie mbuo ganh nyei sin nor. Laengz zingh Ziouv, bun Ziouv Yesu haaix zanc yiem jienv yie mbuo hnyouv gu'nyuoz. Weic Ziouv Tin-Hungh gorngv taux gorngv, mbuo za'gengh nzorng haic leih cai-doix nyei jauv. Mbuo za'gengh youx haic dongh wuov zoux nqox nyei mienh zeix ninh mbuo nyei auv wuov. Ziouv Tin-Hungh zorqv cuotv yie mbuo zoux nqox mienh maaih, se gorngv yie mbuo maaih diuc hnyouv, zorqv cuotv nqoi, bun Ziouv Yesu zueiz jienv mbuo hnyouv, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, maaih hnamv mienh nyei hnyouv, maaih dorh mienh nyei hnyouv, maaih tengx mienh nyei hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, bun nqox maaih nyungc qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Ziouv aac. Ziouv aac, ih hnoi Ging-Sou nyei waac kuinx taux yie mbuo zoux nqox mienh, yaac bun yie mbuo zoux auv mienh maaih dorngx hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc Ziouv aac. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac juix bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang, bun yie mbuo ih hnoi zoux nqox zoux auv nyei mienh duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ceix fuqv bun mbuo ih hnoi juangc jienv duqv haiz Ging-Sou nyei waac kuinx taux mbuo zoux nqox nyei mienh, yaac bun mbuo zoux auv mienh maaih dorngx hnamv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo ziangh hoc yaac maaih jienv nyei dongh wuov mbuo yiem biauv mbuo mingh maiv taux wuov deix wuov, ih zanc mbuo haiz maiv lamh mun, maaih ziex nyungc guaax mbuo hnyouv wuov, mbuo cuotv oc. Cuotv daaih liuz bun mbuo jiu-baang ziex sic mienh daaih weic jienv dengv Tin-Hungh nyei zornc mbuo, zornc mbuo longx haic henv nyei.